шейнен ось тарихы бар, бақшышларының исе бойле мераклы тарихы. Кыметли достылар, балчықырақ программасы девам итмекте, ве бізім мақсыз сізлер үчін азырланған төрге кечейік рубрикамызға да вақыт келді. Бүгін біз бақшышлар мевзудалы фетеміз, ве біз дэнді сізге оларақ студиямызға Евровидение финалына конкурсының кечкен дайми бізім сержиміз Алим Хакимов. Студиямызға хош келдін. Сау. Мерхаба, хош келдін. Насыл, кефін насыл? Яхшы. Аятын яхшы кечемі? Евровидение гестен кечті насылында Евровидение аяты насыл кече? Мен ожамнен эргун заниматься парам. Ага. Веда хореография кетем. Хореография? Я насыл хореография. Меним... Мен гетим брейк, хип-хоп. Машалан. Демек, бу я пекшен кече, дохра мы? Демек, озын дейін кешаф етесі мүмкін. Алим, ве насыл еріні сен финалда ечерайты джен? Білмем. Білмейсін, да? Я кім бу еріні сана? О, ем ойнайжақ, ем еглайжақ, Алисе. Язмаға ярдым етті. Ожам. Ве, білем ке сен бу еріні тата қардашнен бер-бер Майсеевлер. Язды. Ну, надо прости слова. А, прости слова. Ве, данса рамахэстейм. Бу, адей бы ероладжах, я добыр постановка саналаштым. Постановка ладжах. Мана киевден, да, парадис, мана танцы пожар. О, яхшы. Демек сен, эмде ерладжан, эмде ойнаджан, сержилер үчін мақсы шоу азырладжан. Эмде ұлдызлагнен чалышаджах, эм белесен буатта гузель. Я, сен шынды бұл конкурста эштырақ еттін, әлбетте, чоқ вақтанда олдын. Ве, анда достларына таптын мұз? Ве, таптым. Пек чоқ онда достыларын таптым. Чешіт мемлекетлер. Яхшы адамлар. Балчоқырақны сейретелер ма? Сен ем бәрабер. Амаш. Білем ке сен бұ язда әнді артекте бұлынды, наратландын, асылында насыл аятынан да кечті? Мен шынди апят артекке кечем. Ага. Аладым. Сонда ерлажам. Сонда ерлажам. Демек аятын ерлап-ерлап кечеді, оғыры ма? Бүгін бізлер бақшышлар мевзудалы фетеміз, ве бақшы сөзіне насыл ассоциациялар пейді ола? Бақшы мұ? Это, када мана не та яқшы япалар. Ааа, яқшы япалар. Вот мен кесім үрәведенеге, вот мана бұл как подарок олды. Ааа, бақшы шоке болды. Көрдіңіз мұ, достылар? Унутманыз бізім программамызда телефон дабар 050-366-0505 номералы телефон чалышмақта бізім мұсафырымызге суалерымызны беріңіз, осызге мұтлақа джева берер телефон бақлантыларымызны беклейміз. Веда әкінші телефонымыз чалышмақта 5513-05 біз әк вақытсызын телефон бақлантыларымызны беклейміз ве бізім яш жүрджімізге Алим бейге да суал Евровидин яқта да бере білесіңіз. Алим, сұрамақ істейм. Артекте олған вақытта сонда насыл аятын кече еді? Ади аяттан фархлана мы? Бегене едің? Епек бегенде. Не анда бар оледі артекте? Онда Эргун бізім онда концерт олды. Ага. Эргун. Йылдызлар ке бұй, е? Не. Мен онда ерлар дейм Эргун. Не ерлай едің? Мен... Клен ярларды. О, бұ ескі түркілерінді бары клен? Яда насыл? Там, где клен шумит. Ой, ер... Алашылды. Мен бұ еріні тап, анам айтқан еді, оның балалық чағында дегілді, ама ән белі ярларындан бары олған еді. Алим, дан, сана суалем бар, сенің аятында ұнытылмай жақ бақшышлар бар еді ма? Незабываемый. Впечатление? Е, бақшышлар. А, а или бы бегенген сойлярын? Эйн чоқ бегенген, белкі де бұй сенің ғалебе еді бірді бір конкурстан. Йоқса мақтеке бағанында бір бақшыш еді. Эм? Е. Сен озын, бір суал берген мұстафырымызге. Сен озын севесін бақшыларға апма, йоқса бақшыларына алма. Мен сөйлем, кадам мен кемета бақшы берсен. И мана кемета. Ааа, мен де өле севем. Келіңіз телефон бағымызны қабыл етейік. Алло, біз сізіні дүнлейміз. Алло. Селам алейкум, балалар. Алейкум селам. Адыңыз? Таныш етіңіз өзіңіз. Менің адым Надия. Кезбек жерімен телефон әкем. Пек мемнюңіз, Надия ханым. Мен маға ярдым өтіңіз бар. Қай шилден бірді бұл АТР-ге соғады расход етіпің. Мен анадай антеннаны қойдырдым. Бізде кезбекте радио шалысмай. Бір шиетіп ярдым өтіңіз.
Кыметли Нәжиханым, бұсалыны бізге де жева беріп оламайық. Сіз дегер адамларға телефон ашыңыз, олар мұтлаққа сізге жева берілер. Мана, сөйлем бар. Нәжиханым, я сіз бақшышларына севесіңіз мы? Бақшышларына Аллаға, я да идея етмеге севесіңіз. Тоғыладыңыз бақшыш етемі бұқшылайыз? Менің қойларым тоғыз, не деп айтайын саға. Сізді лазер жәлер. Біз бегенеміз сізің переменіңіз, не деңіз. Жақсы, сіз бегенсеніз бұз... Ярдың етмеге, көп сізді кім ярдың етерсіз? Сәуіңіз, біз мұтлаққа айтарық. Сені көнсіне радио шағысын айтық, ұмтатар радиосы. О, сізге бұл... Иншалай чалышыр, бұл меселені әлбетті чезерлер. Телефон ұшқаныңыз үшін чоқ сағылыңыз, Аллах бұтын үшлерінде ярдым жолысын. Біз үсе девам өтеміз, әлім, шымды бақшыш оларақ сәрджімізге бірді-бір ерні жерайтесін, акапельна, дорт сатар. Чего герчина чердем, Елдер я кечердем, Мен храмха астрет олуп, Айлар-илар кечердем, Мен храмха астрет олуп, Айлар-илар кечердем. Машала! Тек бегендым сесіне салық, Аджайы барьерны идираеттін, мен... Әлбетті, егер де аудиозапис шекілінде олса, мен оны мұтлаққа дүнлерім. Мен білесем, кек жекдінде аудиозаписын шекілінде дегіл де, бөлі адам оғынде дегіласа, демек, акапельна демек де олса, пек гүзел. Ось сесіне. Доғыры әлем, да, сөлем бар. Егер де адамда бір шей олмаса, ама она бақшыш бермеге керектір. Сен нені епқан едір? Мен бі пек жүлбер... Білкі де сенде бар өлі бір ерджілар, сен оларға баққанда, да, да, яқшы чалышмаға істейсін. Бұ кім? Бұ, түшінесі, Эмине Мұстафаева. Ол мен оны пегі-пегінеу, да. Сон Пономарев. Александр? Я сен ол шекілінде, опера шекілінде де егілайсын ма? Опера? Йоқ, мен тұқ академ вокал. Да, еджірай тәр, вақыт да бар, өгренер мұтлаққа доғырымы. Ясен, дан сұрмақ істейм, шымды яшылар рэпны еджірай тәлер. Мен рэп сен берем. Сен берем? Хип-хоп, айгамби, бөкшілік бөлі. Йоқ, ичтек, милли. Көрдің мұ, Руслан, адамның ичти хаялы пек байдар, лириканы себе. Ясен, бұзым фольклор еғлағымызды жоқша еғлама беген есін, еғшілам чешіт мемлекетлерін сөйе. Фольклор. Фольклор, бұзым. Қығым татар фольклор. Ай, машал. Алим, кел, да, Евровидениеге далайық, мен сарамақ істейм. Кечкен сенелері Виктория ве Анастасия Петрик, ғалебені әлді әттілер сен боқта насыл тұшын есін? Ну, олар пек яқшы едлалер. Сен беген есін, де? Демек, сен оларға қол тұтасын, сесіні бегенесін, оларының жанрыны сесіні бегенесін. Мен білесем, оларда бұл конкурсында бірінші ғалебе қазанмаға тұрышы әлбетте. Біздің қырымта так ергіміз, яш олғанымыз бөлі қырым. Достылар, шыны да қайдетмеге істейім ке, қырым татарларындан әлім бірінші бала Евровидениеде іштірак әте келініз, она мұтлаққа финалда қолыны тұтайық ве месаджыларыны елайық. Әлім, я не вақыт? Августының 8-інде ғалеба, Евровидениеде финалы? Екінші тұры, я да августының екесінде. Августының екесінде. Достылар, айны бұ күні месаджыларыны еліламаға ұнытманыз, келініз ватандашымызға қол тұтайық. Дан сұрамақ істейм, Евровидение конкурсының тәшкелі әтші кім? Бұ Владислав Богинский. Сен оны білесін? Танышылдың? Танышылдың. Әлбетте оң, анда ұлса, әлбетте танышылды. Яқшы бір бала, анда да пақай. Алла Попова. Аға, бұ ерді ғалиба, Украинады нам қазанған. И сон бір, шынде, Мазгавая, бұ музыкальный продюсер. Аға, сеннен кім чалышанда? Менен. Оджасы. Оджасы есе, деркен бір. Аға, демек сен яқында анда кетейден? Алла, яқында Евровидениеге енді кеті жән доғыры ма? Азарламаға. Я Денізді, Юлмаға енді... Йоқ, мен Юлмаға жәм Денізді. Не үшін?
Будильник кибе, чалжасын ерлап, эркезіні тұрғасасын. Анлашылды. Алим, дан сөйлем бар. Мына бүтін ерларындан, бүтін сен конкурсларында іштірак еткін. Еттін ән ұнытылмай жақ конкурсына сөйледі. Бұл Звезды Тавридыны. Звезды Тавриды? Мен онда гран-при алдым, мана телевизор берді. Демек, бұл телевизор дышым дәлі Алены сейрі дейсін, доғыры ма? Ага, а я не вақыт о кичарегені да? Ну, еще не сөйлерім. Ой, не, сөйлем үшін ұнатым. Енді ұнатым, да? Анладым, Алим студиямызға келгенін үшін сана чоқ сақ олын айтамыз. Илері де Аллах сенің үшлерінде ярдымжы олсын. Ве мұна сана балчоқырақта мақсыз бақшыш ве ләле телеканалында нұмын. Шынды тоқтаса, әшейін айта, мұнда өле бұқ саға көлмечет. Нәлетінің футболка. Демек, артеке барған зон. Кейер, ой, тоқта шынды. Бөле бір қалпачық бейсболка. Манда денізге башын янмасын деп кейесім. Ама денізге бар. Байғақ, одасына қояқсын. Ләле. Ләле век. Әнісасы, Ләле каналы әр дайым сенен, ве біз сана мұтлаққа қол тұтаджамыз. Студиямызға келген үшін чоқ сағыл. Именім сен ғалибені қазанырсын, сесіне сағлық сенін. Достлар, эфирімізні ісе де вам айтаймыз, ве шымды ісе балшоқырақта Джамаланың иджерасында позитив смайл ері.